Embagarabi tayo amin apo. Fiesta ni Santo Niño, magba January pa ilaag. Di Domingo ti kaaldawan na, mahantay mo mabalin nga fiestaan amin nga sisa. So nga tatati na ranaan na. Santo Niño. Nagmayat nga kitkitaan ado dagiti ladawan nyo to nagbalin pa nga uson daytoy ijay Cebu akit iti nationwide gapo ti 500 years nga umay na dito yan insalsalada ni Santo Niño nagaging nga dimanon kada tayo iti tunggal pagtaengan adda Santo Niño tartari gagayan tayo amin nga adda kuma Santo Niño tayo kinanad duma adda pa dagiti mang bado-bado adda basketballista adda fireman adda anyanagan adda bombero pulis Santo Niño Atanod, Santo Niño ABHW, nya pa dagiti Santo Niño yaw, kapitan, na mga ta-kapitan Santo Niño nga manganop, diya kamo da Santo Niño nga manganop. Kuno Santo Niño nga adda supot na supot samo dayjay. Patron dagitay adda silsili na kunan na mga tan-a. Diya mo na silupin dayta. Santo Niño. Kaya nagmayat nga kitkitaan, no kitain nyo ti rupa na, matulad damit. Nagiti rupa ti kinadalos. Ti rupa ti ubing. Kitain nyo ti rupa ti ubing ka makaay-ayo. Hangaga po ta naganuspay. Kitain nyo ti rupa, nagiti ori ti Santo Niño kung matulad damit. Handa nga, hangkas la kumadagiti sa Santo nga siyempre tuladin da mo na niya sura di rupa da. Ngamga po ta ubing, nadalos. Awang pa'y gamin ti problemaan na. Awampay ti saksakit ang tinakam na. Awampay ti dagitay kasla ko mapakarikutan na iti lubong. Awampay dandanag na no inya ti kukuanan tong bigat. Takas tangar ti kinadalos ti puso ti ubing. Ya po Santo Niño kasi gordi ko na pa ni Apo Isos ka inayaban na dagiti ubing ko na pinaritan dagiti adalan nga mapan dagiti ubing kanya na ngam inayaban na nya ti kunana. Awan ti makapandya langit, no haan kayo nga agbalin, akas lakas ti nga ubing kahit nga sabon, di kinadalos ti puso ti ubing. Di kina normal, kina natural ti panagbiag ti ubing. Taan nyo ta ubing. Handa nga na ino da dumak, diyak amo, no naimot ginanang, ay ka naimot mo't adi di ubing. No naimot di lulang. Ngam ti natural ti ubing, da kanin na apan na, ipadawat. Tagagabursa nga ro dyan ng ibaga nga apawom unang ka apaw ungtak apaya inggatangat ti jilis ka apan nakaipadpadawat isusursuruam nga agbalin nga imot ungtan na agpadawat di apuna kasi ti ubing haan na nga danagan no anyan to ti kanan na no bigat uno madamdama ta apaya amuna nga adda provider na nanang kintatang lolo kin lola tito kin tita won no manong kin manang na. Nudad duma datay tinang sursuro. Dakay nga naganak kada kay nga apo. Sakbay ka nga rumwar ka namon. Dagtadan ni agururay. Maibuston. Iso nga nudad duma datay mo nang sursuro iso nga nudad duma adda talaga mo dagiti ubing nga napaidam kunana. Handa pa pabulog ay ayam da no daduma sino tinang sursuro da kay nga naganak ngam di kinadalos ti puso ti ubing natural ti puso ti ubing haan nga gimulmula sakit tinakam kita nyo di ubing ore ag sangit ore agapa da tun madamdama na awan to dayjayan no madamdama kasla normal tuman di agay ayam damanen. Nakasla ka dagiti mamarites na buya yun, dayjay trending nga, nagpipinak uldat sagad. Ngalay, pinakulan, nagsao ka no di naganak, nakipagsasao ti anak, nagre-rin na da, ay apo, inbilag da di kararwada dyan, mamarites ka no dagi dyan. Yan dyan ka mo, taapaya, adda may ikum-kum-kum, asakit tinakam. Dahil di ubing, awan da ita, haan nga may ikum-kum, ti sakit tinakam kanyada. Kakas dyan ibagbagana nga, tuladon tayo ni Apo Santo Niño, ti kinadalos ti maysa nga ubing napakumbaba nga rod ti ubing tawang nga rod pagkarkarit na pay nga amuna iso nga rod nga dumngeg kadana ni Apo Santo Niño idi nagawid na pukaw iti templo nagawid nagtulnog may kadua agtalek kadagiti naganak dili mo pa nagtalek tayo kini Apo Dios
Nga hantay nga isagsaganaan, hantay nga agimot, haantay nga paapaidam, tanam namaan tayo, nga adda provider tayo, adda ti ama nga mangted kadagiti, kasapulan tayo. Isugurod nga iburay, sugurod nga agsisin naranay, no maawanan ni kabsat mo, tulungam, hamo nga imutan. Taapaya adda nga, adda mangted, iso ti ama dayjay. Nya, nadalos napakumbaba, haan nga gimulat ti sakit tinakam, ti ubing na anya na ganan kasla kunata bularasa kasla awanti umpunan na nga kasla ko malaing na ammo na iso nga natudyo nga maisuro kas di kumamot kanya tayo daytay sisasagana tayo kumamot nga dumngeg no anya ti ibaga ti Dios kanya tayo nairanapay dito ebanghelyo tayo anya ti kunana idi nangagas ni Apo Jesus nagdudupudok dagiti tattao anya ti kunada sika ti anak ti Dios. Apaya nga inyadres dakin ni Apo Jesus nga anak ti Dios. Gaputa nagaramid tinimbag anya dagijay inagasan na dagiti masakit. Inwaragawag na nang tulong ti panang paimbag iti tao. Isu nga inwaragawag na inbaga daken kuana nga isu ti anak ti Dios. Ado ti sumursurot, ado ti nagsangpet nga napan nagdengeg ken kuana. Gapo kadagiti milagro, kadagiti nasayaat nga inaramid na. Kamabalin mga ibagada kanya tayo, nga datayo ti anak ti Diyos. Nagaramid ka tinaimbag, anak na ka ni Apo Diyos. Nagaramid ka madi, niya ti kunada, demonyo. Baka na ibagada kanya yun na yan. Sikat ti demonyo ti biyag ko. Ni asawa na nabartag, ni bakit na nabartag, agapa da, demonyo, demonyeta, broka, satanas. Kapilitan ng isumang manggag di ubing yan, tunagan na di ubigan, demonyito, adin ubalayo, impyerno. Pumanawak dating impyerno. Kano nasaya at di aramid, kaslalangit tibiyag tayo. Nadaman nagkamali, alay, karkarigatan tayo, ati agbabawi. Nadaman na makabasol, karkarigatan tayo nga pagbabawian, pakawanan. Tapno agsublilat na nga langit. Mauawagan ka nga anak ti Diyos, ang tatanag malam. Ngayon tinaaramid mo nga na imbag. Nga nanipod na kariing ka aging gano tata. Alam no nagtrabaho ka no asawa ka, babae at daka ti unag ti balay, nagsaya at no nagtrabaho ka nga nasaya at tinagmalam, ay ka anak na ka ni Apo Diyos. Nung nanipod tayo na kariing ka, ay ka burara, hanggang nagsarsardan ka, salaksak nga rod ti bilit nga imay, idi na bunyagang ka. Di pa kaya tagawid di ka balay mo, gapo ta, nauma nga dumdumngagan, maawagang nga ta nga anak ti Diyos dayjay. Maawagang nga ta nga anak ti Diyos dayjay. Sweet-sweetikan na mo dayjay kabsat na. Wano saan ham mga agsao ti pudno. Pinaparbo nga rod, tama Marites. Pinaparbo nga rod ti warwaragawag na maawagan nga tang anak ti Diyos dayjay haan-an. Ni Apo Isus, ni Apo Santo Niño na pakumbaba. Nagsao ti pudno hanga gulbod. Hanga ginuulbod. Kala dayjay jaka mo no malagip yo dayjay daak pay laeng dita may nga parokya. Parbangon umay damang ririingan. Father, imbag ka tangkam na kariinga parbangon. Nalpas ti misa ti bigat. Dadan, naka tricycle da. Apo umay kayo man. Napaya naluganan dayjay kay kaanakan mi apo mayuman aga Dios ko awan talent ko akasta ko nakmot Hangko nga hanak nga exorcist na kaya nga parwaran ti demonyo nga limugan ti tao. Aw mo mabali mabainak mo ijay padi at asista ijay Paris Prescott assistant taklaan. Lain telatan kuna inalak dagiti lalaki nga dadakkel driver kada sa Kristan na piatan ubak kalenak. Adda mo amang isa lakang kanyak nalamita holy water, cross, hostya, rosaryo. No mo, tadi dumano ng jilogan, bumalasyo ka pa'y latiwaig na narekrut, di gad adayo di pagtarayam no kumamat. Narekrut pa'y laang, adayo pa'y laang, ay Diyos apaw. Dumano na, ay adado ang kastoy ti tao, inaribungbungan da, nakaigdad di pasagad nga na, basa, asin, bayobana, marunggay, nya pa'y dagi tayo na di pandain gusugos, dangla kada. Diyak mo no, nya dagi jayan. Kurang na lang nga pinaksiw garudan. Laya, bawang, anya pa lagi tayo. Nailutom garudan na pinaksiwan kita. Apaya, kunak ka. Puli nuganan da, napigsa ka no. Galitan.
Dakiti umunang masidag ko naman kadagay sa kristan. Riinhain nyo, tanapiyata dakiti isanok na. Sukatan nyo, kung nakadi na magkayat. May isa ko naman. Daabak na datoy ko na. Apaya, Jimel sa nagan na Jimel. Jimel, munog Jimel na siya. Pinatpatak di ima na, nga nakaputput ti Rosario kakunak. Ay di makdak kelak nag 30 bulawit kunak maato matampiak alangan mga napigpigsa ka ngam siya kanakutong mat. Apaya ako napinigsaak ka. Pumigsamat, ngam napigsaak, gumib ay. No kumano liluganan ti demonyo dati impal lang atok na kon kuna. Apayaan niya diyay, siyak ni Ballesteros. Sino ti Ballesteros? Siyak ti ari ti daga, into nagpiasta ti Ballesteros kano, ijay kagayan, mapantay to amin a tao, Diyos ko, agramang Canada, kada US, mapantay amin ti Ballesteros. Kanya ti kunana, mapantay to kuno amin, di kunan niya po Santa Maria, ay nadla ko, maday, hangos ustok kong kunana. Apayagan ano, kung nakuyatan apo tanapan nakiminatay, haang nga timman aw. Bakit na siguro na panlanangan. Ang timman aw kano napuyatan, nagdas di mutan. Ay, nung takon. Ang sikat imang luklukod ti lubong, Chak, impig-pig sa ko na oray lang na narsuot, di iman ako, anay ko. Ay, naalakan. Siya katilok ko mo. Awan di mang luklukod ti rabaw ti daga, itinagan ni Apo Isos, kuna, nga anak ti Diyos. Awan di mang luklukod ti, mura rami din neta. Wan Apo, ay muka. Yaglalo tayo, linalwa ko, winarisan may. Ingkay sukatan, pag inanain nyo, paturugin nyo. Ay gayam, takas jay damo amin gayam no agpuyat da, ay kadamot ko, anda Diyos ko tilapat-patsin nyo kung kuna. Kaagin uulbud, agsaot ti kunwari haang maus-usto. Kadimonyo, aday tapay nga agsaot ti maus-usto, apay nga agin papamarang ti sao. Itinagan ni Apo Isus, awan ni mang luklukod ti daga. Kasi na po Diyos namati mo, tagbutang magayam, kasi kama mo ti marituok ti ima na. Nadimdimonyo ako ta, nagpigsa ta, magkati ang muda ti demonyo ko, uri ko nanon ko, nanang ko talaga. Yadadayom Apo, itinagan niya po yung sagtal na ka, kung nagtal na mo, una kakabsatahan, ang mabaling nga mga bakti, mga alilaw. Sikat ti anak ti Diyos, kuna na nga rod. Nya, uri dagiti saksakit da, uri dagiti pakarigatan da, idi napanan ni Apo Isusan, ta anak ti Diyos isunan, naikat amin. Iso nga itinagan ni Apo Isus, mabalin tayo nga paksyaten dagitoy, tinagan ti demonyo, uray dagiti saksakit, uray dagita sakit tinakam. Dagita mang pagbalin kada tayo nga masakit, mabalin tayo nga in the name of Jesus, kung na ito itinagan niya, mabalin tayo nga paksyaten. At maagsog ni DJ puso anadalos. Agbalin nga kaslakin ni Apo Santo ninyo. Isogor nga iso ti patron tayo. Iso nga dagita ko marupro payo dito nga sisa. Kasla ko magrupro pa Santo ninyo. Nalinis, napakumbaba, nadalos, awan ibakbakit na, awan ti kuretret na. Di ko maatirupa tayo, karuprupa na tayo kumani Apo Santo ninyo. Iso ko maati suruten tayo. Kala tatata, agpiyasta tayo man, ang palagipan tayo, bagbagi tayo. Nasayaat na dagiti nga ladawan at dadati unag ti pagtaingan tayo. Tunggal umunag tayo, nadatay ijay, laglagipon tayo. Nga, iso ti ari ti pagtaingan. Ni Apo Isus ti ari ti pamilya. Ni Apo Isus kumati mangiturong ti pamilya tayo. Diya kumati tartari gagayan tayo, iso garod ti patron tayo. Inagsayaat kumaano, iti agnanayon, iti pagtrabahuan. Iti pagtrabahuan, iti amin nga papanan tayo, tugot-tugot tayo kumani Santo ninyo, iti puso tayo, haanlaang nga nakakabil di altar. Ikaro na nagaduma, kadi pa'y mapanpansin. Bagka-bagkat tayo kuma iti puso tayo, dagiti galag ni Apo Santo ninyo, di ati namayat nga pakakitaan nga da tayo, tao na tayo, itinagan ni Apo Isus. Isungarti ko na in the name of Jesus, iso di itinagan na kuma, agbibiyag tayo, itinagan na. In name ko na ko madayjay. Ala tatatapyasta na palagi pantay ti bagi tayo. Idaton tayo, dawaten tayo tayo ti agar-ari ko mga agnanayon, dagiti pagtaingan, dagiti balbalay, tigimong sisa, kinti puso ti tunggal may sakada tayo.